Znači, ljudi, a koji je ovo kurac? Znači, ne mogu više da istržim, kurac, znači, nerviram, ide mi na ono stvar. Znači, slušam ovdje tsunami, ja pokušavam da budem miran, kako sam se probudio, sad sam nešto besan, dučim nekog da... I šta se desi, brate, ajde da izbacim sliku na Instagramu, jednu normalnu sliku i sad ćete da vidite i koju. Znači da vidite i koju, znači dođemo ovako, idemo developer tools, ovdje refreshamo, ovdje upišemo Instagram, upišemo kurac, mamu mu jebem u pičku, evo ovako, gle ovo brate, šta je ovo brate, znači ne mogu da podnesem više. Ozbiljno nervira me, brate, apsolutno me nervira. Ne znam za vas, ono, vi neki tamo, ono, neki napaljenici, muški, glupi, ono, fazon i to. Mislim, ne pokušavam da uredim bilo koga, brate, ono, napaljeni muškarac, dobro, brate. Evo, znači, hteo sam ovu sliku da postavim, sad sam je odmah i postavio da možete da je vidite, ovako. Da sam onda ulazim na Instagram, brate, da uradim ovo što sam sad ovdje uradio i vidim ovo. Koji kurac će s ovim ribama da jebeno dođu da se na vodu na lavabo i da im pulje ispadne ovako i da slikaju, ajde. Mrš! Mamu ti jebem i ko te je zapratio. Govno jedno bre, puši kurac, znači ono bre, ide mi na kurac, buraz. Ne znam odakle ove, brate, ovdje mi izbacuju bulje, jebe mi mater u pičku, ono. O, ajde više, ono, slikajte se normalno.